Ni nih kan tlangtar khi kan hmuh bantukin Pathian nawlbia ngan kha fel tein hmaan tein na fale cawnpiak hna. Dem tiah ka langhter duhmi a sullam cu na Khrihfabu na mino an si ah na Khrihfabu an si ah na fale na chungkhar an si ah ti kha ka sawh duhmi cu a si. Hringtu nu le pa nih kan fale kan cawnpiak hna tikah kan i bahat ngaimi le kan uar ngaimi kan chim ngaimi biafang pawl cu zeidah an si ti si ahcun na nu le na pa upat hna. Ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u, cucu Khrihfa rian a si. Fung in na tuk cun a thi lai lo. Cucu nu le pa nih kan i tlaih ngaimi biafang a si fale kan cawnpiak hna tikah. Sinain a tak ngaingai lo ah khakha Bible nih a kan cawnpiak ca maw kan i tlaihmi si si lo ah kanmah kawhluah kan i hal a cawngpiahnak covernak dah kan i tlaihmi si ti kha tu ah question hal kan duhmi hna si. Fale caah thlacam kan cah tikah kan hrilh khawh lomi biafang pakhat cu ka fanu ka fapa hi Pathian duhnak kha a duhnak ngan bik ah a chiami si khawh nakhnga ti kha thlacam kan cah zungzalmi si. Biahalnak tuah kan duhmi hna cu na fa nih upat awk tlak ngaingai dingin pastor kan si ah Sunday school sia siama kan si ah hringtu nu le pa kan si ah kan fale nih kan bia ngai awk tlak ngaingai in silole upat awk tlak ngaingai ding kan nun kan hmang maw bia kan chim maw ti kha question vun i hal ṭhan law ti ka duh. Na fanu na fapa fungtu kho dirhmun aan phaktertu hna hi Pathian bia cawnpiaknak si loin zu le sa na din ruang in ai puan lung hna si sual maw nangmah diriam ruang le nangmah nawl ngeih lo ruang hna so ah na fanu na fapa hna hi na beng sual maw ti kha vun i hal ṭhan hna usih ti kha hmasabik ah vun hal kan duhmi hna si. Pathian duhnak tuah cu tah zei setset dah a si ti hi cawnpiaktu kan si ah nu le pa hringtu nu le pa kan si ah kan i fiang setset maw? Kanmah duhnak si hna hi kan cawnpiak sual hna maw? Pathian duhnak le kanmah duhnak hna hi kan cawh sual maw ti kha nihin ni ah vun i hal kan duhmi hna si. Bible nih a kan cawnpiakmi cu zeidah si ti si ahcun a pakhatnak bik ah kan zoh lai i phungthluk bia nih a kan cawnpiakmi cu phungthluk bia 22 paruk ah kan hmuhmi cu a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah mah cucu a pial tak ti lai lo ti kha fiang tein kan hmuhmi si. Hi a zulh awk lam timi hi Bible nih a kan cawnpiakmi hi nangmah na duhnak lam kha si loin sia siamah nih kan duhnak kha si loin pastor nih kan duhnak kha si loin cu duhnak timi ah Pathian duhnak kha langhter duhmi si. Pathian nih aan pekmi fanu fapa rosung bik aan pekmi hi Pathian nih a chuah hlan in a zulh dingmi lam te kha a ngeihpiak cia dih cang. Aa tinhmi a kal ding lam kha a ngeihpiak dih cang i cucu Bible chungah fiang tein a kan cawnpiak a kan pek cangmi si. Cucu a lamh cangmi a pek cangmi lam ding cungah cun nu le pa nih Pathian duhnak tangah i bawm in rianṭuan ding tu kha kan si. Cucu a zulh dingmi lam kan cawnpiak dingmi si ti kha vun langhter ka duhmi si. Lai phungthluk ah kan ngeihmi cu tuah lengmangmi cu zia a cang ti si. Cucaah na fanu, kan fanu, kan fapa, kan Khrihfabu hna le kan cawnpiakmi kanmah class cio hna hi zeidah an zia a cang lai timi hi kan kut cungah um. Pathian nih cucu ministry a kan pekmi cu si. Cucaah minung pakhat hi zu a dingmi kuak a zumi a zia a can cang sual si si ahcun fawi tein thlen khawh si lo. Pathian bia dah ti lo, Pathian Thiang Thlarau nih dah ti lo nih minung bia nih fian khawh le thlen khawh si ti lo. Zia a cang cangmi kha fawi tein hrawh khawh si lo. Cucaah zumtu Pathian mi fa hna Jesuh Khrih zumhnak thawngin Pathian fa cannak a kan pek cang hnuah Pathian fa hna nih kan ṭhan ding kan ṭhannak ding kan zulhnak lam pakhat zeidah si ti si ahcun lam le biatak a simi Khrih chung i ṭhan kha si. Cucu kan fanu kan fapa nih an zulh dingmi pakhat an ngeihmi an ngakchiat tein an zulh dingmi ngakchia ti tikah taksa le in ngakchia zong an si thlarau lei ah hrin ṭhan kami ngakchia zong kan si ah cucu Khrih chung i ṭhan kha si. Cu lam cu zeidah si ti si ahcun thihnak a phanmi lamkau cung i si lo khan nunnak a phanmi lambi cung i kan fale kalpi zulhpi kha Bible nih a kan sawm duhmi cu si. A pahnihnak ah Paul nih a kan cawnpiakmi cu Efesa a ngan paruk a hme pali ah nu le pa hna nan fale kha an thinhung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza cawnpiaknak kha biafang te kha vun ka tlaihpiak u law Khrihfa ziaza le cawnpiaknak tu in Khrihfa ziaza le nangmah cawnpiaknak in ti si lo Khrihfa ziaza le Khrih i Pathian nih a kan cawnpiaknak tangah ṭhanter hna u ti kha pa Bible nih a kan cawnpiakmi cu si. Cucaah nangmah duhnak na cawnpiak si loin Pathian nih aan pekmi Pathian duhnak chung i ṭhanter kha Pathian nih a kan duh a kan fialmi cu si. Nangmah na duhnak na cawnpiak sual si si ahcun kan chungkhar ah cangmi nan chungkhar ah cang cio kho menmi pakhat cu ka u le nih kan innchungkhar pawl i pangpar ti bantuk le hmanthlak ti bantuk le ṭhutden ti bantuk an vun chiah tikah ka pa rak lut i ka pa nih duh lo cun bia nih al cang. Cucu mah le duhnak cio i a kalpimi a chuahpimi kha si. Sinain cucaah cun nangmah duhnak in na fanu na fapa kan fale kan Khrihfabu i kan ṭhanter sual a si si ahcun kan zulhpi hna cun si ahcun atu an ngakchiat tein maw si lai an upat tiang zongah an huat lo si si ahcun an rem te lai lo. Cucu minung duhnak nih a rak chuahpimi ka theitlai ka si. Cucaah zeidah a si ti si ahcun a kan cawnpiakmi cu Pathian duhnak tang i ṭhanternak nih khan Pathian cawnpiaknak tang i ṭhanternak nih khan kan fanu kan fapa hna kha nikhat hnu nikhat Khrih muisam lo chin lengmang in a ṭhanter hna i a chuahpi hna. Cucu Baibal Paul nih a kan cawnpiakmi cu si. Cucu Khrihfa ziaza timi cu si. Cucu Khrihfa ziaza chung i ṭhanter timi cu si. Cucu Khrihfa nun ti kan hmuhmi zong cu si. Johan a ngan 13 a hme 15 ah Jesuh Khrih nih a chimmi bia cu Johan a ngan 13 hme 15 ah keimah nih ka tuah bantuk te nan tuah ve nak hnga ding caah example zohchun ding nan tuah dingmi kha kan pek cang he tiah Jesuh Khrih zong nih kan cawnpiak. Cucaah cu Khrih kan zumhnak thawngin nangmah le keimah misual nu misual pa kha Pathian fa cannak a kan pek i cu Pathian fa hna nih cun nitinte kan nunnak hi kan fale an si ngakchia an si ah upa kan si ah Khrih muisam lo chin lengmang in a ṭhang dingmi kan si kha Paul nih a kan cawnpiakmi cu si. Zeicahtiah Khrih chungah khan sertharmi kan si cang caah khan cucu a si. Cucaah tuni kan zoh dingmi hi a bikin Bible ca kan i ken si si ahcun hika in Mirang ca tun ka vun ṭial lai i Bible cang tu kha. Bible ca kan i ken si ahcun Deuteronomy a ngan paruk kha vun ka u law kha chung te khan kan vun zoh ṭi hna lai. A background te le a vei te tlawmpal ten ka vun chim ta lai. Genesis 15 13 14 chungah Pathian nih Abraham sinah a rak chimmi cu na tefa hna pawl cu miphun dang hna an ram a si lomi ah khan sal an tang lai i cu ahcun kum 400 chung ka hrem an si lai te. Kum 400 chung hrem an si lai i cu ahcun sal rian an ṭuan lai i sihmanhsehlaw cu sal an ṭuan piakmi ca cun biaceihnak ka tlunter lai ka khamh hna lai ti kha hlan khan pi in Pathian nih Abraham sinah bia rak chim cangmi si. Cucu Exodus a ngan 12 40 ah khan Israel mi pawl cu kum 400 le kum 30 kha Egypt ah an um. Cu chung cun Pathian nih a khamhnak hna kong kha Moses nih hika Deuteronomy a ngan paruk a hme pakul in 21 ah khin fiang ten a tawinak in a kan ṭial piak. Khuaruahhar thil lianngan kha tuah i cu chung cun Pharaoh sal sinak khan Egypt ah Israel mi pawl kha Egypt ram in a chuahpi hna. Cucu Pathian nih a hramthawk i a rak chim cangmi bia kha hika hin Pathian bia a tlolh lonak kha hmasabik ah ka vun langhter duhmi si. Kha Pathian bia a tlolh lonak te le hi nawlbia a peknak hna kong hi kan tlangtar i kan fian a si si ahcun tlawmpal te zumtu kan nun ah zeitel ralrin a kan pe hnga maw ti ka duh caah background hi vun langhter ka duhmi si. Cucaah cu chung cun a chuahpi hna i a chuahpi hna tikah zeidah a cang ṭhan ti si ahcun khika a si. Pathian kha an doh. Cu Pathian an doh cu Egypt saltannak chung an doh cu an pawṭam ruang an doh, an tihal ruang an doh, an ral an ṭih ruang an doh. Pathian bia an rak ngai lo. Pathian nih nawlbia, Pathian nih a cawnpiakmi hna pakhat hmanh rak ngai lo. Cucaah Pathian nih bia a kam ṭhanmi cu hi bantuk evil generation, hi bantuk minung pawl hi bia ka kamhmi hna chungah mi zeihmanh nan lut lai lo. Kum 20 in bia min cazin nan lakmi kum 20 in a cunglei minung paoh cu ramcar la vui dih nan si lai ti kha Pathian nih a chimmi si. Nangmah Moses lila zong hin na lut lai lo ti kha si. Cucaah Pathian a dohmi, Pathian bia chimmi a dohmi, a ngai lomi minung pawl kha ramcar chungah kum 40 a hruainak hna chungah a thah dih hna. An nunnak a liam dih. Cucaah cun zeidah kan hmuh si ahcun Deuteronomy a ngan pakhat in pathum ah khin kum 40 a vun tlin ah khan Pathian Moses nih mi vialte cu a kawh hna te. Cucaah hi a kawhmi hna minung pawl hi zeidah an si ti si ahcun second generation minung pawl an si. Chan hnihnak minung pawl an si. Cucaah hi chan hnihnak pawl nih hin Pathian nih a pekmi nawlbia, Pathian nih Egypt sal nih a rak khamhmi hna, a rak khamh ning cang, Pathian a dohmi hna pawl a rak hrawhnak hna le nu le pa nih Pathian zei an rak rel lonak kha hi second generation pawl nih an fiang lo. A thei cu an theih hluam lam an fiang lo. Cucaah Deuteronomy cauk hi zeitindah kan chim khawh ti si si ahcun Moses i a final explanation of the law to second generation. A donghnak bik Moses i Moses zong Kanaan ram luh lo ding si tikah nizerh a donghnak lei a Kanaan ram an luh thlakhat lai ah khan a si i cucu Moses nih a donghnak bik ah Pathian nih a pekmi nawlbia kha second generation pawl kha a cawnpiak hna. Si ahcun Moses a donghnak zelh ti zong ti khawh si, farewell speech ti zong ti khawh si. Cucaah hi Deuteronomy cauk a ṭialtu hi Moses a si i hi a ṭialmi audience minung pawl hi second generation chan hnihnak Israel chan hnihnak minung pawl an si ti kha kan vun theihfiannak dingah a background te kha ka vun lak duhmi si. Ti sia cu kan vun lal cawn lai i Deuteronomy a ngan paruk in a ngan paruk a hme pakhat in pathum cun a hme pahra in 19nak tiang kha ka vun fonh lai hmun khat te ah. A ngan pakhat a ngan paruk a hme pakhat kan zoh tikah Moses nih a chimmi cu atu i nawlbia ngan timi kan pek hna lai dingmi bia hi Moses nih a hrinhfiahmi Israel mi pawl second generation pawl nih thei hna seh fiang hna seh ti hmasa bik i theihternak le fehternak a tuahmi cu atu i kan cawnpiak dingmi hna nawlbia pawl hi keimah Moses sin a rami si lo. Pathian nih a ka pekmi Egypt sal tannak in le Pathian nawl ngai lomi a hrawktu hna Pathian sinin a ka pekmi nanmah cawnpiak. Cawnpiak timi biafang le chim timi biafang aa lo lo. Cawnpiak timi cu sinfiah ti kha si. Chim timi biafang cu chim sawsawh kha si. Cucaah nanmah cawnpiak dingah Pathian nih a ka pekmi si. Cucaah cun atu cu khuaihliti in a luangmi khuaihliti le cawhnuk in a luangmi ram chungah nan thlan tiphul pakhat te hmanh a tlak lonak ram ah misur nan cil lonak ram ah Pathian nih aan luhpi cang hna lai. Cucaah cun hi nawlbia hi aan peknak hna ruang si ti kha ma Moses nih fehternak a tuahmi si. Cucaah cu nawlbia cu zeitindah na tuah lai ti si ahcun na nun chung vialte kha na tuah lai, na nun chung vialte na hman lai ti. Moses nih hika a chimmi hi Kanaan ram chung nan luh tikah nan tuah lai ti lo, na nun chung vialte na tuah lai ti. Cucu an luh hlan khan tuah ding si cang, an luh tikah tuah si lo. Mi tampi nih zeidah si tuchan ah zeidah kan chim ti si si ahcun kanmah ka zawn ka te vun lau selaw kan tuanbia ah aa khat ngaimi Laimi kan sining ah ramdang ah kan ra US ah kan phan hna. Sinain atu ah khin na fanu na fapa kha Malaysia zeitin dah harnak na ton chim ding kha kan fialmi hna Bible nih a kan fialmi si lo. Zeitindah Khrih nih Pathian nih a fapa Jesuh Khrih thawngin khamhnak an serpiaktu kha tampi in kan chim ding kha Bible nih a kan cawnpiakmi si. Hika ka langhter duhmi US ah kan rat tikah kan thlawh lomi kan thlan tibu pakhat te hmanh nih a chuahpi lonak ram i kan cawlcangh tikah Moses nih a chimmi cu khika ah khin cu khuaihliti in a luangmi cawhnuk in a khatmi ram i na luk i na ei na paw a khim tikah Egypt sal tannak in aan khamtu Pathian kha na philh sual nak hnga lo i ralring. Cucaah hi nawlbia ngan hi Pathian nih aan pekmi si ti kha pakhatnak bik ah Moses nih a fehtermi si. Tuchan ah mi tampi nih Pathian kan bia duh lo, Pathian kha zei ah kan rel lo a ruang cu Pathian nih nawlbia a kan pek hi kan freedom, kan luatlatnak chuh a kan duh ca si kan ti. Taktak ngaingai lo ahcun Pathian nawlbia hi a vel ngeihnak le a dawtnak in a chuakmi si. Egypt mi hna kha Egypt sal in a kham hna tikah a kham hnu hna a pekmi hna si. Phundang chim cia cun a fale a khammi hna pawl minung a kan pekmi an si. Cu vialte cu mi vialte nih kan chungkhar ah kan Khrihfabu ṭhan ding ah Bible nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah Moses nih zeitluk in dah a biapi ti kha a theih i zeitindah a tuah? Egypt li ah Israel mi pawl hruaitu pawl kha a cawnpiak hna. Chungkhar pa a simi nih pa an fale in chungkhar cawnpiak hna. Cucaah ni nih kan fale kan cawnpiak hna tikah hin kan i bawmh a hau. Chungkhar ah pa bik nih nu bik nih rian kan ngei i cucun Khrihfabu ah kan pekmi kan pastor te le Sunday school sia siama he hmunkhat te bawm in Pathian nawl bia ngan hi kan cawnpiak ti hna ding kan rian si. Cucu Pathian nih a kan fialmi cu si. Cucaah cu ram chung in a luh tikah khuaihliti in a luangmi ram chung in a luh tikah i ralring an pathian hna kha hnulei zul sual hna lai ci. Zeicahtiah na Pathian cu nahchuah a hmangmi Pathian a si. Cucu Moses nih a cahmi hna a si. Khika khi a biapimi tuni kan zoh dingmi cu si. Kan theih zungzalmi. A pahnihnak ah Moses nih fiang tein a pakhatnak ah a hrinhfiahmi cu a fehtermi cu hi nawlbia ngan hi Pathian sin rami si ti si. A pahnihnak ah a fiah ṭhanmi Israel mi pawl nih fiang tein thei hna seh hi nawlbia ngan hi zeitluk in dah a biapit ti kha thei hna seh ti a duh caah a pakhatnak a pahnihnak ah fehtermi biafang cu Pathian pakhat lawnglawng kan ngei ti hi si. Egypt saltannak in aan khamtu Pathian, van le vawlei sertu Pathian, i Egypt mi hna sal luatnak in ramcar i nan nu le nan pa bia a dohmi paoh a thattu hna Pathian hi pakhat lawnglawng a si. Cu Pathian pakhat sin cu nawlbia hi a rami si. Khakha Pathian pakhat lawng kan ngeih timi Pathian mikhamtu pakhat, sertu pakhat lawng kan ngeihnak hi kan fian a si si ahcun kan nun hi zeidah a si, Pathian nawlbia zeidah a si ti kha nitin te kan nunnak a fiang tein kan hmuh khawh dingmi si. Cucaah Moses nih a timi cu zeidah si ti si ahcun Pathian pakhat lawng nan ngei. Cucaah hi Pathian pakhat lawng ngeih timi biafang nih a fehtermi cu zeidah si? Nawlbia ngan a fehternak nawlbia ngan nih a foundation a si ti kha langhter duhmi si. Nawlbia ngan nih a hrampi a si ti kha a langhtermi si. Cucaah zeidah si? Moses nih a chim dingmi cu cu Pathian sinin a theihmi bia lawnglawng cu Israel mi hna pawl sin a chim ding a ngei. Cu bia cu Moses nih a zuh zong a zuk kho lo, a chap zong a chap kho lo, a hleihluat zong na peh kho lo. A chim dingmi cu cu Pathian pakhat sin i a theihmi nawlbia lawnglawng cu chimmi Israel mi hna techin fapar nih an theih ding kha Moses i a rian ngan bik pakhat a si. Cucaah Moses nih Israel mi hna pawl a auhmi hna cu hitin a ti, cucaah nan Pathian pakhat lawng Pathian a simi Egypt saltan ah aan khamtu hna Pathian pakhat lawng a simi nih aan halmi hna cu cu Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai ti kha Moses nih a halmi hna a si. Cu Pathian na lungthin ruahnak, na nunnak dihlak na dawtnak cu nitinte na nunnak ah a nawl ngaihnak in demonstration na langhter lai ti kha a cawnpiak hna. All the days of your life mah vialte kha na cawnpiak hna lai ti kha si. Cucaah biakam hlun biakam thar ah kan va peh si si ahcun Jesuh Khrih zong kha an rak halmi cu si. Hi nawlbia hi Jesuh Khrih zong nih a hrinhfiah ṭhanmi cu si. Cucaah maw Jesuh bia lila kan lak ṭhan si si ahcun hi Pathian nawlngeihnak nih a langhtermi cu zeidah si? Hi Pathian nawlbia kan zulh khawh nakhnga ding ahcun self deny, nangmah le nangmah naa hlaw lai. Nangmah duhnak na hlawt lai i na vailam tung kha naa put lai i Pathian nawlngeihnak tang na ṭhang lai. Khakha Bible nih a kan cawnpiakmi cu si. Cucaah zeidah si? Pathian kha kan lungthin dihlak le kan ruahnak dihlak i kan dawt taktak ṭung lo ahcun second a pahnihnak i love your neighbor as yourself, na innpa kha nangmah naa dawt bantukin dawt ti cu a si hrim si kho lo. Cu ve bantukin kan fanu kan fapa hna cawnpiak ding hi, Pathian bia cawnpiak ding hi kan lung zong a um lai lo, kan ruahnak zong a chuak lai lo. Kan lungthawh caan paoh kan chim lai ma cu si ko. Cucaah Bible hi mi tampi nih kan chim lengmang mi cu Bible hi kan thlalang a si ti. Bible hi nangmah ca kan ca thlalang lawng si loin Bible hi kan ca miathman zong si ti hi kan theih awk si. Bible nih cun a kan cawnpiakmi cu kan sining, kan ṭhatlonak le kan sualnak vialte a kan hmuhter i Bible nih cun minung kan huatu hna kan ral an i dawh zia le an ṭhat zia zong kha fiang tein a kan hmuhter. Cucaah na fanu na fapa nih a hmaanmi ding i a zulh khawh nakhnga ding ahcun Bible kan i tlaih ṭung lo si si ahcun zeihmanh ṭhahnem lo ti kha ka vun langhter duhmi si. Dr. Mu Thang kha Ngila khan ah a theih zong nan theih bal men lai, a hmaan le hmaan lo belte ka thei lo. Ngila khan timi Kawlram meeting a kainak ah bia an hal an halmi cu mi tampi nih kan nih kan khua cun cho a chuak, kan nih cun tia zinan cun cun an chuak ti khan chim cio i nan nih Chinram in zeidah chuak ti an hal. Kan nih Chinram minung kan chuak e tiah ti hna. Sullam cu chikkhat cu an thinhung ti kha a si. Sinain a fianhmi hna cu nan khua le nan ram in thing le lung a chuakmi kha minung nan um lo, zeidah ṭhahnem ti si. A chim duhmi Bible ca in kan zoh si si ahcun nunnak hi um ṭung lo ahcun zeihmanh a ṭhahnem lo. Stock market i ceilak in na fanu na fapa ca tangka na khonpiak zongah, life insurance ceilak na cawkpiak zongah a thi ṭhiamṭhiam ko lai. Cucaah Khrih lawnglawng hi kan ngeih dingmi si ti kha ka vun pe duhmi cu si. Cucaah minung i kan nunnak vialte lak i a biapi bikmi na ruahnak, na nunnak, na lungthin dihlak, na ṭhawnnak dihlak kha Pathian nih a kan halmi cu si. Cu nih langhtermi cu kan sining, kan nunnak dihlak vialte kha Khrih chungah unite in a um ding, aa fonh ding a si kha Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah khi nawlbia khi mi tampi nih an ti tikah kan freedom a kan chuh ti tikah si loin nawlbia nih cun zeidah a kan hmuhsak? Lam ding a kan hmuhsak. Pathian lam a kan theihter, kan sualnak a kan hmuhter, a hmaanmi lam a kan hruai. Cucu Moses nih nan nunnak dihlak nan zulh lai ti kha mipi Israel mi pawl a fialmi hna cu a si. Ti si ahcun hi nawlbia hi kan zul dih kho maw? Pathian cu kan lungthin dihlak, kan ruahnak dihlak kan daw kho ngaingai maw? Daw kho hlah. Mi zeihmanh nih Pathian kan daw kho lo, a nawl zong kan ngai kho lo. Nihin ah kan chim i thaizing ah a philhmi minung misual kan si. Cucaah ho nih dah kan tuahpiak? Khika Bible chung kan hmuh bantukin Pathian lungthin dihlak, a ruahnak dihlak, a nunnak dihlak i a daw khotu taktak cu Jesuh Khrih lawnglawng si. Cucaah zei bantuk minung na si zongah, aa dawh a fim minthang mirum kan si zongah, pastor kan si zongah, zei bantuk minung kan si zongah Jesuh Khrih lo in zeihmanh kan tuah kho lo. Pathian lungtong kho ding mi zeihmanh kan um lo. Pathian a daw kho ning mi zeihmanh kan um lo. Cucaah Khrih ah khan kan i peh hau. Khrih ah khan kan um a hauhnak a si. Cucu na fanu na fapa kan Khrihfabu hna le kan cawnpiak hna nih an ngakchiat in an zulh dingmi lam cu cucu a si ti kha ka vun langhter duhmi si. Cucaah hi Deuteronomy nih Deuteronomy nih a langhtermi cu Jesuh Khrih hmanthlak kha a langhter duhmi cu si. Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi kha a langhter duhmi a si. Cucaah hika Bible cangah kan hmuhmi cu teach timi biafang le diligence timi biafang kan hmuhmi cu si. Teach timi biafang nih a langhtermi cu atu ka chim tawk ka chim bantukin cawnpiak, hrinhfiah ti kha a langhter duhmi cu si. Hi Pathian nih aan pekmi nawlbia hi na hrinhfiah hna lai. Minung hi kan nunnak, kan thinlung hi kan ziaza i a can lo si si ahcun zeihmanh kan tuah zuam lo. Bible nih kan cawnpiak bantukin kan kan thinlung ummi kha a chuakmi cu si. Cucaah hi nawlbia na lungthin dihlak na ruahnak chungah Moses nih chim bantukin hi nawlbia kan pekmi hna hi nan lungthin chungah nan chiah lai ti. Jew mi hna nih cun literal in an lak i inn ka tlang an ṭial, an kut an i ṭial, nifatin nihin ni tiang practice taktak ngaingai ahcun na lungthin na ruahnak in si, na lungthin dihlak tu a si, na lungchung catlap tu a ṭial dingmi si. Kan lungthin ah a um lo si si ahcun Hallelujah, Hallelujah nih hin vancung ah kan kaiter lai lo. Pathian duhnak lawng nih vancung Pa Pathian duhnak tuahmi lawng nih cu Pa Pathian duhnak cu zeidah si Fapa Jesuh Khrih vailam i an thlaimi thihnak a tho ṭhanmi zum kha hmasa bik ah zumtu vialte nih Pathian duhnak kan tuah khawh dingmi cu mah lawng cu si. Cu hnu ah thlacamnak le Bible carelnak a nawlngeihnak kha a peh dingmi si. Mi pakhat nih Fapa Jesuh Khrih kha a zumh khawh ṭung lo ahcun a nawl ngai kho lai lo. Cucaah Pathian duhnak tuah cu zeidah si hmasa bik ah Fapa Jesuh Khrih zumh si. Cucaah zeitin tiah Moses nih diligent timi kha a hrinhfiah ning ahcun na ṭhut zongah, na i zongah, na thawh zongah, na kal zongah, na kut ah na cal ah naa ṭial lai. Sullam cu nifatin te fel te na cawnpiak hna lai. Mah khakha Moses nih Egypt mi hna pawl a fialmi hna cu si. A pahnihnak zoh ka duhmi cu nikhat khat ahcun nan fanu nan fapa hna nih khan nan sinah an ra lai i zei ruang dah mi Pathian nih nawlbia hi a kan pek zeidah a sullam si ti kha rak kan cawnpiak tuah tiah an in hal te hna lai tiah Moses nih ralrin a pek hna Israel mi pawl. Cucaah cun zeidah ti Peter zong nih a fiang tein a kan cawnpiakmi cu khika ah Peter kuat khat ah a timi cu mi pakhat khat nih Pathian dawtnak kan chim ning ti tikah ralring tein chim kho colh ding i timh ciammam tein um mu ti ka si. Atu hin kan nu le kan pa le khi na fanu na fapa nih Bible ca cang khat ka chim in ti selaw tam deuh nih kan zam cu nu le pa bia ngai. Cucu Khrihfa rian an si kha vial kan za cun a tam tam deuh cu makha kan si ko lai. Nan si dih kan si dih tinak si loin Bible hi zah dih khawh si taktak lo. Sinain Khrih ah a thang cangmi kan si si ahcun Khrih dawtnak kong tal cu fiang tein kan chim khawh hna awk si. Zeitindah Khrih nih aan khamh i zeitindah ni ti nunnak thiang thlarau in an hruai ti tal cu kan chim khawh awk si. Cucaah Moses nih fiang tein a timi cu khikhi a cawnpiak hna. Hi ti te hi nan chim lai te. Na fanu na fapa nih zei ruang dah hi nawlbia vialte pek kan si ti hna cun zeitindah Egypt ram i sal nan tan ahcun an khamh hna i ramcar chung i miṭhalo pawl Pathian a dohmi pawl kha zeitindah hrawh hna nan tonbia ka hmaan te nan chimh hna lai a zu zong nan zuk lai lo a chap zong nan chap lai lo. Cucu Moses nih Israel mi pawl a fialmi hna cu si. Sullam cu biatak a simi pakhat cu there's only one God. Pathian pakhat lawnglawng kan ngei cucu biatak a si. Cucaah Bible nih a kan pekmi a kan cawnpiakmi dah ti loin Pathian lung a tong khomi zeihmanh kan um lo ti kha nan cawnpiak hna lai ti cu Moses nih Israel mi pawl a cawnpiakmi hna a si. Cucaah Moses nih Israel mi pawl kha diligently fel tein fek tein na cawnpiak hna lai tiah ralrin a peknak hna a ruang cu si. Cucaah Peter nih a chim ve bantukin zeitindah a si? Nu le pa sinah biahal kan duhmi hna cu Do you have any story to tell or to teach your children? Na fanu na fapa nih in hal sual hna sehlaw chimh ding zeital na ngei maw? Jesuh Khrih he hawikomhnak experience zeital na ngeihmi na fanu na fapa cawnpiak ding kan ngei maw? Sunday school sia siamah kan si ah, nu le pa kan si ah kan ngei maw? Cucaah fiang tein ka langhter dum zei dah si? Hrin ṭhanmi Khrih ah ser tharmi kan si lo si ahcun tonbia kan ngei lo. Chimh ding a hmaanmi kan ngei lo. Sihmanhsehlaw hrin ṭhanmi kan si si ahcun Moses nih Israel mi hna a chim bantukin Pathian nih aan khamh ning ka fiang tein biatak chim ko hna. Cu biatak cu zei dah si? Nangmah tuahsernak ruangah Pathian nih aan khamh lo i a vel le an dawtnak ruangah an khamh ti tal hi fiang tein kan chimh khawh hna awk si. Cucaah zei dah si? Kan Khrihfabu ngan bik hi CEBC si lo. Nangmah na chungkhar te kha si ti kha theihter kan duhmi hna si. Siasai lo thang bia ka hlan si si ahcun kan pulpit aa dang cio. Cheukhat cu na rianṭuannak si lai, cheukhat cu Khrihfabu si lai, cheukhat cu sianginn, cheukhat cu hi pulpit cung si lai. Sunday school kan si lai, kan i lo cio lo. Kan pulpit aa dang cio. Cucaah hi nawlbia ngan hi Khrihfa aa timi kei le ka innchungkhar nih cun Pathian kan biak ko lai ti hi tlang aa tarmi chungkhar nih cun hi nawlbia ngan Pathian cu lungthin dihlak ruahnak dihlak dawt timi hi kan chungkhar aa thawk awk si ti kha tuni ah vun theihter ṭhan kan duhmi hna a si. Cucaah kan fale nih kan hal tikah zeitindah kan chimh hna lai? Kei zeidah Pathian caah ka tuah tinak nak tam deuh i chimnak nak khan zeidah Pathian nih a ka tuahpiak a kan tuahpiak ti tu kha thuk deuh kau deuh le tam deuh in chim khawh i zuam hna usih. Cucu Pathian duhnak le Pathian ziaza i ṭhanternak cu si. Cheukhat nu le pa cu nan kan cawnpiak caan hi zeitik dah si ti si ahcun nan kan chimhhrin caan hi nan chimh kan ngeih lo caan a si. Nan cawnpiakmi nan duhmi kan ngeih lo caan a si. Cheukhat oi hna cu nangmah na kuak kan in lakpiak duh lo mei sei hna nan kan velh cu. Kan bepsam in nan kan thliar i ihnak khaan te nan kan hruai i khuazei maw thiam ngai bang cun nan mit to in nan kan zo nan kan cawnpiak. Bia nan chim khawhmi vialte ṭha tein nan chuah dih. Sinatein na fanu na fapa nih chimh a ngei caan ah voi zeizat dah dawtnak lungthin te na zoh i Khrih thawngṭha bia na ruah bal. Nitin te a nunnak harnak a tonmi voi zat na ruah bal. Hmailei ah aa tinhmi voi zat dah na hal bal. Nanmah le nan fale kan kum zat cio khan vun tuak u law voi khat te tal kan tuah bal cang maw? Chungkhar pum caan lawng i tuah khi tuah si lo cu chimh khi chimh si lo cu khi khi cu fale nih phung an ruah cawnpiak an ruat ti lo phung an ruah cang. Cucu hal kan duhmi hna si. Cucaah cun mi cheukhat chungkhar cu ei si nu le pa cu Pathian nih ro sung bik aan pekmi siacawn si zong nih ṭha tein a kan chimh. Pathian nih a kan pekmi ro sung bik hi midang fale he cuai thlai ding ah Pathian nih a kan pekmi si lo. Midang fa he cuai na thlai si si ahcun zei dah si? Pathian ro sung timi biafang kha kan hrawh. Cucaah Pathian nih a kan pekmi rosung cu amah cawnpiaknak le amah ziaza a ṭhanter ding si. Cucu Deuteronomy chung i kan zohmi kha si. Cucaah Pathian Pathian bia, Pathian nawlbia kan chungkhar ah a tlawm caah zeidah cang? Kan no tein va kan ngei, kan no tein nupi kan ngei. Khrihfa chungkhar dal kan thiam ti lo. Kan i si, kan i vel, kan i ṭhen, kan buai. Cheukhat cu um hlan in Pathian hmai ṭhit um hlan nau pawimi zong kan um. Duh pawn a duhmi kan um. Zei ruangah chungkhar a si. Chungkhar in aa thawk lo caah a si. Cucaah kan chungkhar ah Pathian bia kan luanter hau ti kha vun langhter ṭhan ka duhmi si. Na fanu na fapa hi advice ṭha ṭha tampi na pek khawh ko lai. Doctor si, lawyer si, hithin lawyer cu an kal, thin doctor cu an kal, hithin engineer cu an kal timi guideline hi a fim deuh mi nih na fim za an tampi na pek khawh ko lai. A thiam lo deuh nih kan thiam zan kan hmurka in kan chim ko lai. Ruahnak ṭha tampi kan pek ko hna lai. Sina belte in khakha doctor sinak le tangka tampi stock market in a khonpiakmi kha a ṭha lo ka ti lo. Lawyer si seh tin duhmi a ṭha lo ka ti lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan duhpiakmi kan nganh sual si si ahcun doctor le lawyer an sinak nih khan Pathian thinhunnak hmai ah dirpi ngam te hna lai lo. Tangka tampi na khonpiakmi nih khan Pathian biaceihnak in luatnak a pe te lai lo. Doctor a sinak le lawyer a sinak khan Pathian hmai ah thiam a coter te lai lo. Kan theih tuk ko nain kan i harh ngaimi biafang a si caah vun nolh ṭhan ka duhmi cu si. Cucaah ka nau le zong nai ah high school ministry camp kan tuahnak zong ka timi hna cu freedom, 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 freedom ti hi kan i tlaih. Nu le pa zei kan rel ti lo. America nih freedom nih hin zeitik hmanh ah Pathian biaceihnak hmai ah a kan dirpi lai lo. Free freedom a kan pe kho te lai lo. Jesuh Khrih thawngṭha dah ti lo nih cun zeitik hmanh ah luatnak kan hmu lai lo ti kha vun langhter ka duhmi si. Cucaah kan chungkhar in thawk hna usih. Kha donghnak lei ah zeidah kan chungkhar ah siseh, kan Khrihfabu siseh, Sunday school ah siseh, na chap khawh lo dingmi, a et zong na et khawh lo dingmi, na chap khawh lo dingmi, na zuh khawh lo dingmi biafang Pathian bia cu zeidah a si? Kan nu le kan pa le kan fale nih kan zulh dingmi cu Khrihfa si paoh nih kan zulh dingmi cu misual kan si. Kan zapi ten kan thi lai sual man ah. Cucu biatak a si. A zuh zong na zuk kho lo, a dawhnak zong na chim kho lo, na sual na thi lai, biatak si. Pathian pakhat lawng kan ngei, cucu biatak a si. Cu biatak cu a chap zong na chap kho lo, a hleihluat zong na chim kho lo. Pathian pakhat lawng kan ngei. Amah cu van le vawlei sertu a si. Amah cu mi khamtu a si i amah cu a dingmi Pathian, a thiang tukmi Pathian, dawtnak le velngeihnak in a khatmi Pathian a si. Amah cu sualnak a hua tukmi Pathian a si i amah cu ni donghnak dingah sualnak vialte bia a ceihtu ding si. Cucu chungkhar kan si ah Khrihfabu kan si ah kan chap khawh lo dingmi le kan zuh khawh lo dingmi Pathian bia a si. Fel tein kan fanu kan fapa kan cawnpiak hna. Zeidah si rih? Cucaah sualnak kan ngeih dih caah na sualnak naa ngaihchih hau. Khamh na hmuhnak dingah Fapa Jesuh Khrih na zumh a herh. Pathian nih Khrih thisen in aan tlanh cu na ṭhat ruangah si loin a dawtnak le a velnak a velngeihnak nganmi ruangah a si. Cucu biatak a si. Cucaah Fapa Jesuh Khrih thawngin Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak in na dawt khawh na dawt a herh ti kha kan fanu kan fapa kan cawnpiak hna ding a si. Na dawt khawhnak dingah Thiang Thlarau zong aan pek, bawmtu dingah Thiang Thlarau zong aan pek ti kha biatak cu si. Cucu na chap khawh lo dingmi, na zuhchuak khawh lo dingmi a si. Cucaah hi nawlbia vialte lakah nawlbia ngan bikmi profet bia hna le Pathian bia vialte aa funtonnak na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak, na nunnak dihlak na dawt lai timi hi kan fanu kan fapa kha kan i zongah kan ṭhut zongah kan dir zongah kan cawnpiak hna ding si. Kawlram TV zoh in cawngia bantukin kan cawngia zungzal ding si. Kawlram TV khi minute 5 hrawng zatla cun minute 15 hrawng cawngia ra kha bantuk phun khan kan tuah awk si. Cucu Moses nih a cahmi hna cu na nun chung vialte na lungthin dihlak na ruahnak dihlak na lung chung ah na chiah lai i na nun chung vialte cucu na zulh lai. Na techin na fapar nih an zulh khawh nakhnga. Phungthluk bia nih a kan cawnpiakmi cu miṭha nih cun an techin fapar tiangin ro an khon e ti. Cu ro cu Jesuh Khrih thawngṭha lawnglawng si ti kha tuni ah vun hngalhter duhmi si. Hihi an ngakchiat tein an zulh awk ding a si ti kha Pathian nih a kan pekmi cu a si. Pathian na cawn Pathian hi Pathian bia cu zeidah si siah cun Pathian bia cawnpiaknak cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai ti kha Pathian bia cawnpiakmi cu si. Cucu Khrihfa mi vialte i kan ziaza Khrihfa kan nun a si dingmi cu si. Cucu zumtu vialte nih nitinte kan nunnak kan i cawn dingmi zong cu si i cucu nawlbia ngan bik tiah Bible nih a kan cawnpiakmi cu si. Cucu khoika naa thawk ding si? Kanmah pumpak naa thawk lai, kan chungkhar ah a ṭhang lai i kan Khrihfabu ah a luan in a luan awk si ti kha tuni thawngṭha nih a kan sawm duhmi si. Kan chim suam cu Pathian nih kan ngaithiam seh. Pathian sunparnak ca si ko seh. Tampi ka lawm.